Aduh ma oi, denai kolata sasa, kukiro susanti, tanya to Susanto. Di Facebook denai basuo, foto manibak bungo di taman, rambut panjang pakai pita, denai langsung hilang pikiran. Chat malam sampai ke pagi, panggil sayang sabana raso, hati babungo badan melayang, bak lai dapek durian runtuh. Kukira Susanti, tanya to Susanto, denai manyabuik dinda, inyo menjawab iyo bro. Kukira gadi, tanya to Bangki, denai lah siap menjalan, untuang acak ciek lai. Janji basuo di pasaraya, denai datang pakai minyak wangi, jantung babunyi dak dikduk, muko maliek ke kiri kanan lagi. Tiba-tiba datang orang, langkah gagah sambil menyaru, halo dah ambolanan itu, denai tagak bak patuang batu. Kukira Susanti, tanya to Susanto, denai hambia pingsan, muko langsung talonto. Kukira gadi, tanya to banci, untuang selah balum nikah, kalau ndak habis cari toko dulu. Kawan-kawan mengakak samo, sampai sakit paru-paru, sajak hari nan kodenai, janganlah mudah percaya dulu. Kalau mencari jodoh kini, jandek foto langsung percaya, jalek dulu nan sabana supaya indah, jadi cari to bahaya.